Qu'est-ce qu'il a dit? Bah on laisse On laisse crever. crever. On le laisse crever? Bah oui. Mais nous on a notre duvet et tout dehors, putain ils vont être caillés. Mais rentre-les. De toute façon, il fait presque la même Il fait la température même dedans. température. Dehors. Non. Si. Oh putain, on va se les cailler. Non mais sauf que là t'es sous un duvet. Là, on est à côté du feu. J'aime bien ton accent Marion. Duvet. Sous un duvet. Aïe. Ça va. Au chalet. Ouais au chalet. Et toi tu crois pas que c'est pareil? Non, lui, bah, Non lui il l'a pas. Hein. vas-y. Dis le lait. Lait. Voilà. Voilà. Passe-moi Non, le mais lui, il lait. a fait exprès. Marion, tu dis passe-moi le lait, s'il te plaît. On va au chalet. Non mais t'inquiète pas, t'es sous un duvet. Oh, regarde la voie lactée. Bah en même temps tu vois, quand tu viens à Paris, c'est un peu pareil. Bah oui. C'est un peu pareil. T'es Ah, con. Moi j'adore, hein. C'était pas du tout un reproche. Hein. Ouais, c'est comme les Nantais. Non, j'aime pas l'accent nantais. Ça fait passe-moi le lait. Non, T'as toi, vu la ça voie va lactée? encore. Un truc qui fait en E là. Jaune, rose. Ah ouais, oh ça j'aime pas. J'aime pas non J'y arrive plus. pas. Hein. Ah, jaune et rose. Et mauve. Et mauve. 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 Oh, regarde le sanglier. On laisse éteindre. Bah ouais. Vous voulez pas qu'on mette un peu d'eau? J'ai trop... T'as vu, là, je suis en train de filmer et on assiste en fait à la crevaison du feu. Enfin, le feu, il crève, quoi. Bah, la mort du feu quoi. Ah ouais, voilà. Bah, le feu, il crève. la crevaison du feu. J'aime bien l'expression. Ouais, c'est marrant. En fait, c'est marrant parce qu'en fait, je suis en train de filmer le feu et on nous entend parler parce que tu vois, c'est là, je monte avec Sandre, là, Émilie, et là, Marion et là, moi, mais bon, en fait, on voit rien. On voit que le feu. Ouais, tu pourras toujours